Lapen anparta APHLC atum ke kethan ta. Lasi puthot Singhi YouTuber pen pini leta tumi nanglitum aphan lamthe nangvanpilo, lake good news alamthe, lake nanglitum arjulong lokte mek phrangdakji. Lasi tumi hajong Karbi Honghari adhorom amei padolong mate ilitum a-CM sir lam kaningje, bang 500 kali, bang 500,000 aphan voreng varsai piji non prapjin pen pu laso alam ko-an ahok ne, ko-an ahok hene lake mo apor si nangthanpo. Lake ilitum chonghong ding lonang. Lasi CM sir kipu piji ne pipe ne lake mo apor si nangthanpo. Seta apor si chinipo. Tangte CM sir lamthe kaningje, voreng avarsai kipi bang 500 pu laso aphuthak lam kaningje apot nanglitum thihek pen a-video tumi lang pon-ik det tha. Lapen anparta Karbi Anglong ariso ejang atum sakori bakori voreng avarsai kelongji avarsai dopo. Lapen anparta dak sakori bakori keme atum aphan ator tin 500,000 achiklo van ilitum pipon longji ton ilitum achiklo van. Nangtum CM lamthe kaningje tumi kachechak alamthe tumi nanglitum lang pon-ik longlo, thek pon longlo. Lasi ahok ma kali ma ke mo apor le chonghong ding lonang. Lasi komantu apor ne alangli ning keme pen ilitum aphan voreng avarsai mate la non risomar mate riso ejang atum aphan bang 500, bang 500,000 aphan voreng avarsai pi ahok ne ahok ne lake chonghong ding lonang. Pi ta pi mene seta apor nangpale sinang. Ilitum jongsi theklonglo, inut aphan kipi longlo pulote lake choro nangpo. Lahelo klardak alam lo. Lasi puthot angdeng damthu phit lonang, Singhi YouTuber pen thandon phit lonang. Ilitum asong japu mate spokesperson mate Angtong Ingti Kathar mate APHLC along keklem abangphu spokesperson alangli keso ahir ingtangrak an. Lasi koson pen ne keso lapen jinso meme nelitum ke hadak adim aklong an ledunde pusitame arnam arni along ahirjume kapame daprangji aphan ahirjume le hangpi lonang ilitum. Lasi kadokave ta ahirjume si hangpi longpo. Lasi keme daprangji ahem angpachele daprang aphan arnam arni along le ilitum ahirjume hangpon nang. Tangte Angtong sir keso a-video tumi nelitum neli nangvanpi a-video tumi lang-ik chom than nanglitum. Si jasemet pet Angtong sir keso a-video tumi nangliphan nangvanpi chomlo. Lasi jinso meme alangli koson tong ne alangli sover titi, alangli ke longle apharman poisa kachesongdun thepik lapen khei longri kejong ni pu apharman ta alangli arjap kluk, lake alangli Litsong Rongphar akehai pen isi verlo. Alanglitum phelangpi along mate me alanglitum aduk jangmon mate ingtangkring an alanglitum arjap klik, alanglitum nokbe pu alanglitum aphan chehang ni. Lasi non apor alangli sodet abangke ili ning duklo, lapen keme daprang aphan arnam arni along anuttin ta arnam arni along kapame daprang ahem pachele daprang kai mang kai ateng ilitum aphan pachesongdunji aphan ilitum arnam arni along ahirjume hangpi dutpon nangpo Angtong sir aphan. Hello. Lasi lang mesen pete un an bang laso video pen nanglitum share tha la alangli keso a-video tumi pame daprangji aphan. Tangte puthot angdeng damthu phit lonang, Singhi YouTuber pen thanpon phit lonang. Lasi Tuliram Ronghang sir kipu longle puta ahok he mate chobai pu laso IAS retire J I Kathar kipu alamthe alangli lam kevoidun mate ahem ta damlo pu J I Kathar mate ahem damlote approve vantha. Ante duplicate pu pu ne pupe ne lata alam ta arjungle. Sitame laso longle puta nangbonai pitha, midi puta nangbonai pitha pu CM sir nongsi kedam pu. Tangte rat ahongjai along ilitum a-CM sir lamthe kaningje rat ahongjai along paklang a-video tumi nanglitum lang pon-ik chom. APHLC atum ke kethan ta, kesoi ta, akam selo, longle patta le pita, duplicate puji. Lasi neli pulo, J I Kathar ke DMC kevang. Hala longle patta nephan, miyadi pen, 100 pen miyadi nang transfer pitha sir pusi nephan. Kathar puji Kathar abang ke. Amat neli lamvoi pidun lang. Ente nangtum puke dharna to setset. Je Tuliram Ronghang alongle patta kipi ke duplicate puke ente, duplicate pu ente neli nang cancel pi-etpo pu. Kali ison ke chokchelo ta, rai puke. Duplicate apatta kali, original lo. Tuliram Ronghang kipi kon. Si jasemet pet pen alangli alamthe teme nanglitum arju ponlonglo lapen thek ponlonglo. Lake alangli ko-an ahok ne ahok hene lake rat atum aphan thanlo, rat atum abang lake pudunlo. Lake mo apor mate si nangthanpo. Ko-an ahok ne ko-an ahok hene labang ke IAS retire J I Kathar damne damde ne ahem labang chini den mati. Seta rat aphan ajat le chobai ta chokji. Lahelo alamthe ke. Lasi so guys, pini abirta balang chelo pen lang mesen nangtum share lapen subscribe tha, jongsi lamthe jongsi chokche do chet petang pakeng pu pusi ning chethelo lapen Angtong sar aphan angdi angdon pen kadokave ta la neli channel along kelangdun akorte ingjir do-an ta neli YouTube channel along kelangdun akorte ingjir do-an ta Angtong sar aphan keso pame daprangji aphan mate ahem kai ateng kai mang ilitum aphan parjap tuji aphan ilitum arnam arni hangpi pensi ahem pachele daprang pasi chuning ri lan lamthe than pasi lamthe ripon ik cheklo, kardom.